kenapa anak batuk berulang tiap minggu? Ternyata batuk anak bisa berulang itu karena imunitasnya yang belum stabil. Apalagi kalau si kecil sering terpapar debu, udara dingin, dan sering jajan sembarangan. Tapi jadinya bingung dan capek banget ya bun. Soalnya harus bolak-balik ke dokter. Terus mulai kepikiran sama efek samping obat kalau dikasih jangka panjang. Nah, daripada terus ngandelin obat-obatan, coba deh mulai pakai cara alami buat redainnya. Cukup 2 sendok madu Flybi aja kok di pagi, siang, dan malam hari. Cara alami aman karena sudah BPOM. Dari madu dicampur bahan herbal berkualitas bisa bantu redakan batuk pilek si kecil dan bantu meredakan gatal serta nyeri di tenggorokannya. Saatnya beralih ke cara alami kayak bunda-bunda ini. Langsung pesan sekarang ya.